Sami jagaté kajajah. Nglantur né mangkin uningayang titiang. Ribuat paridabdab né waca kawacané punika. Ida mapikayun pacang ngasorang jagaté makasami. Sami jagaté kajajah. Nglantur né mangkin uningayang titiang. Ribuat paridabdab né waca kawacané punika. Ida mapikayun pacang ngasorang jagaté makasami. Takut sami. Réh ning kadi asapunika, pidabdab Sang Détya né waca kawacané punika. Makasami para panjak-panjaké sané wénten ring sajebag jagaté takut ajrih ipun. Nah. Marasa jejeh ipun makasami. Sawiréh Sang Détya né waca kawaca, wiakti parikosa pisan. Nah. Méweh watek. Resing langit. Nika té mahawinan marasa méweh wiakti para resing langité punika. Dikalaning mirengang saparidabdab né waca kawacané punika. Indra lokané Napi malih pikayunan Sang Détya né waca kawacané punika, bipraya pacang ngebug Indra lokané. Wantah asiki tetujon Sang Detya Niwata Kawaca, mangdane prasida ngasorang ngebug jagat Indralokane. Ya. Rasa-rasa dot wiakti Sang Detya Kawacane punika. Ngedengang kesaktian, ngedengang kawiryan Idane. Ya. Dewek sakti. Sawireh kapiandelan pesan antuk anggan Idane Sang Detya, ngangken-ngangken Ida sakti tanpa ingan, nenten prasida kasedayang. Lan asura. Nika te mahawinan raris Sang Detya Niwata Kawaca nenten pisan ngitung sawateking para dewane punika taler para prajurit asurane. Carita. Inggih Ratu Ida Dane, pamiarsa sane dahat kusumayang titiang. Ne mangkin pungelang antuk titiang nyeritayang paridabdab Sang Detya Niwata Kawaca. Ring swarga. Bawasang mangkin. Sane mangkin ngiring critayang sakawentenan ring swarga loka. Sang Hyang Indra kaliya para. Rinapkalaning punika wiakti tuangan Ida Hyang Indra marasa kebiah paran pisan ring sajeroning pikayunan Idane. Ya. Jajah swarga. Sawiréh Ida Hyang Indra sampun miragiang saparindikan gatra saking Néwata Kawaca. Nika té mahawinan Ida Hyang Indra marasa jejeh pisan, pét pradé swargané punika kuugin. Di gelis né mangkin Ida Hyang Indra ngumpulang madedauhan ring para watek resiné makasami. Ring balé ireng marembun. Risampuné makasami kumpul sawateking resing langité ping kalih para déwané, wantah ring balirung né mangkin Ida mapaiguman. Pinaka unteng bebaosané rinakalaning Ida mapaiguman. Wantah prasida raris ngentikang daya winayané. Hyang Indra mangkin ngawitin. Rikalaning sampun jangkep né mangkin wénten ring balirung, Ida Hyang Betara Indra ngawiwitin raris Ida masabda. Uduh Ratu mangkin nira minta samaya. Saha banban wiakti daging sabdan Ida Betara Indra. Uduh, uduh, sawateking para resi, ping kalih para déwata, déwatané makasami. Né jani manira, manira nunas, nunas raya kanti.